Silahkan nanti kalau Bapak Ibu sekalian untuk tubing yang 2 km durasinya sampai di sini nanti 1 jam. Artinya sampai di sana dijemput pakai mobil pickup, kemudian dibawa ke sini lagi durasinya 1 jam. Tadi ada informasi jam 11 atau jam 12. Kami rasa kalau Bapak Ibu sekalian pengen tubing dipersilahkan. Kami beri boarding. Biasanya kalau yang mana? Yang sampai di sana itu 40.000. Kami dengan manajemen ya sudahlah, nanti kalau teman-teman tubing ke sini dikasih 25.000 paruhnya lah. Kemudian yang pendek 10.000, silahkan aja. Karena itu ada alat yang harus ya. Silahkan nanti kalau pengen tubing sana. Saya dari Bu Titik tadi saya mewakili Kepala Desa Karanglo. Saya mengucapkan terima kasih, selamat datang di lokasi Rivermoon. Lokasi ini luasnya rencana 2 hektar, tapi ini baru 1 hektar. Tapi untuk mempertahankan hijaunya, mungkin yang muda-muda enggak tahu ya, pari rojo lele kayak apa. Ada padi rojo lele yang tingginya itu setinggi saya. Jadi silahkan nanti dilihat pari rojo lele yang asli seperti itu. Itu ada Bosfor Institute yang sudah mempercayai kami untuk menjadikan objek kunjungan dari sekolah sungai ini. Saya yakin di Klaten ini banyak sungai, dan banyak yang mengelola sungai ini untuk wisata. Saya kadang-kadang juga begini, sangke euforianya mengelola sungai, orang yang banyune dikelola. Saya banyak yang di sana-sana orang. Saya di Socokangsi, mana Socokangsi ya? Ada. Socokangsi itu memang tebingnya bagus, tapi airnya nggak ada. Tapi yo tinggal piknikan ya serapopo. Demikian dari saya. Kurang lebihnya kami mohon maaf. Nanti dipersilahkan Bapak Ibu sekalian berjalan sana. Kalau biasanya kalau ada apa namanya carane zaman pramuka itu apa sih, mencari jejak itu loh, with game. Ini dengan Umbul Sigedang jarak tempuh jalan kaki hanya 10 menit di sini. Nah, kemudian di Umbul Ingas 15 menit dari Umbul Sigedang. Jadi di sini banyak sumber.